Hasteni tamo hamkraingkha hapang phakya hapang thangka phiaba tabuk sakjorotoi Tripura sakami amchayo busuk hamkraingkha abo joto borongno siwo abo haino kasik phakya sini mangpilim bisingtui dadak sida Tripura sa amchani kaisa wanama singsa kubang sajangai kothma hezamara ali blok bai khobja tui mairang kamini bukhukjuk suchitra debrma tei busai okhel debrma busa khorni tui nok kamukang tei kiching michi kichi kepla obo hai nogo birman mani tonglai jabo chawi khnarka borongni birmani kokno hapangni phasingtui tongno nok khungsa mankhe belaina hamkogo borongni okkupal birmani kothoma nainadi srangsatini mangpele bisingtui nok phono ma khai kakam tanro Nok iko tabo obo sakau sola bangkhe emne hapangni bwkhaktei kuno tabsu jaratei sujuk subida mayako mayako emne ration card kai tongo tabsu job card dokta tong jokka toko job card ge tabsu jaratei kuno hapangni bwkhaktei kuno nok rok mayako mayako botomane hapangno tam khasara musung BJP hapangno tam khasara musung nok ni bagei nong ne bagai bai ko nok rok ko ya nok manani nom sungpa nok khungsa sok mangkai chapa emne noni logi songkai tam samro khai tong ahanya kam rok khain chapa kam ro khai cha jaw ge omda haike nok kisimisi go tonglaiei omda haike ma tonglai serakhe khor busuk rok tong mangne makne pori tongmai bro pori tongai ko masang masa ho ge nok mana ma ge hapangno tabu tam khasana nya tam ko sanai ang ba nok khungsa mangkai belainya jakpa khorok bok drop nini mung sujitra nini besani mung akhil okhil de broma o kamini mung kai tiari maya tiari maidang bo ponchait ni bisingo panchayat bai ko dumakari block e bro bolok bahaya marata khajamara